le mu i la kibaaroo to, Man Who Stabbed Mother Jailed for 5 Years. Kewo miŋ ye a loŋ ko i ko ate le ye a baamaa soo muroo la, luwaa ye a samba kiitoo ɲaatiloo la, kiiti buŋ ko a be sanji 5 ke la kasoo la. Jumaa le mu ɲiŋ ti aniŋ a ye a soo ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia Ferries, i ko i ye loosi soto walla i foota kodoo la, meŋ bi taa fo 193 million, i foota ɲiŋ na ɲaadii, walla i ye bonoo soto ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kiiti buŋo ye kaŋo dii, ko meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko ate le ye wo paaraalu walla paaraa fuloolu buŋ kiloo la jaŋ fo a ye i faa, meŋ i ka a fo a ye ko Ousainou Bojang. Kiiti buŋo ye kiitoo kuntu de. I ko a ka munta biriŋ i be ɲininkaaroo taa la a bulu, i maŋ dorokoo dii a la, anduŋ a ka munta i maŋ a lipaa. Kiitoo be continuer la le de. Kiitoo labanta ɲaadii kunuŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko mennu ye a loŋ ko walla nte ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, n be n faŋ jamfandi la peresidaŋo la, Rohey Malick Lowe diyaamuta de, aniŋ UDP nkoolu, a ye loolu daa seneyandi kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ aniŋ President Barrow la kuwo la, walla aniŋ President Barrow la sutiyaa ɲoo la, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be UDP. Rohey Malick Lowe diyaamuta, a ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko musoolu, wolu le be tariyaa, walla wolu le ka tariyaa ka ɲiŋ hakkili saasaalu soto, meŋ mu ɲaamaatoo saasaalu ti, ka tambi kewolu la. A ka munta expertoolu diyaamuta de, mennu la londoolu lukata hadamadiŋolu la kuwolu la. Ate ye muŋ ne fo, walla muŋ ne mu a daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la meŋ bi taa fo wuli 800, walla wuli 400, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo leŋ kodoo ti meŋ maŋ joo, dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko dookuulaa kotoolu le mu i ti, i be nuŋ Gambia Ferries, i ko juloo be i la, i maŋ a joo de, a ye a tara faŋ i ye dookuwo bula, i niŋ mansa la kodoo taata. Jumaa le ye ɲiŋ kisikisiroo yitandi, walla jumaa le ye ɲiŋ yirikaroo fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baake ka duŋ kibaaroolu kono, Man Who Stabbed Mother Jailed for 5 Years. Meŋ ye a safee wo le Amadou Jadama ti. Standard newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Principal Magistrate miŋ ye a loŋ ko wo le Mohamed Krubally, meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul Magistrate Court. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kiitiyo kuntu moo la kuwo to meŋ too mu Lamin Gassama ti. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a soroŋ buŋ jawoo ɲiŋ to, sanji 5 i ko a be wo le ke la jee. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko a ye a baamaa soo nuŋ muroo la a kono to siiɲaa fula Banjul saatewo kono, i ye a yitandi. Tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye ɲiŋ tuumiroo karaŋ a ye, anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a saataa a ye kaŋo la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le moyi, meŋ mu suruwaa kaŋo ti. Mister Gassama, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ tara a tooyaa la kiiti buŋo ɲiŋ to. Bari wo bee ɲaama faŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a sonta ate ɲiŋ tuumiroo ɲiŋ na, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la meŋ fintita bankoo tooyaa la kiiti buŋo ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Corporal 5309 FF Kujabi. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo ye a fo ko January karoo tili 31, be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Banjul saatewo kono, ɲiŋ tuumi moo miŋ ye a loŋ ko wo le Lamin Gassama ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye a baamaa tara a la buŋo kono. Anduŋ wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a ye a tara jee, a ye wo soo muroo la a kono to siiɲaa fula, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama lem, i naata a baamaa haja, i naata a samba hataajoo kono, i ye a samba daameŋ, wo leŋ Banjul la lopitaan baa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a jaara jee, i naata naa a bula, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama i ko a ye a fo kiiti buŋo ye ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la kuwo ɲiŋ i naata naa taa déclaroo landi daameŋ, wo leŋ Crab Island walla police station miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee. Anduŋ wo ɲaama i ye kalaamiroo ke jee, i ye kalimoolu taa ate ɲiŋ tuumi moo bulu, anduŋ i ye tuumiroo deŋ a toŋo daa, i ye a yitandi. Medical certificate miŋ ye a loŋ ko wolu lem kayitoolu ti, mennu ye a loŋ ko wolu le bota lopitaanoo to, Banjul la lopitaan baa to, January karoo tili 31, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ mantoora meŋ mu a baamaa ti, janniŋ i be a bula la lopitaanoo ɲiŋ to, wolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu landi kiiti buŋo ɲaatiliŋo la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, ate la ɲiŋ wuluulaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le mantoora teŋ, wo too mu Fatou Ceesay le ti. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko a ye wo soo muroo la siiɲaa fula ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye wolu bee kafu seede jaaroo kaŋ kiiti buŋo ɲaatiliŋo la. Tumoo meŋ na a be kiitiyo juloo kuntu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ kiititeelaa ti, ate ɲiŋ Principal Magistrate Mohamed Krubally, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ye prosecution ɲininkaa, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ bankoo la moolu ti, whether the convict, ko ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko a be wo le soroŋ kaŋ luwaa kaŋ, fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko taarikoo la karoo la, a nene ye luwaa tiɲaa kuu doo ke bankoo ɲiŋ kaŋ ne baŋ, a ye a ɲininkaa wo la. I ko wo ɲaama faŋ i naata a tara ko ate ɲiŋ Gassama moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i nene ye a soroŋ ne nuŋ, i ye a soroŋ nuŋ meŋ na wo lem suuɲaaroo ti, 2011 saŋo, i ye a yitandi. Wo ɲaama kabiriŋ i ye a muta nuŋ wo la, i ye a soroŋ buŋ jawoo to, kari 11 a ye wo le ke jee. I ko a be wo niŋ dookuu koleŋo le ke la jee, wo tambee ɲiŋ na walla wo saŋo ɲiŋ na, meŋ mu 2011 saŋo ti, i ye a yitandi. In his plea of mitigation, tumoo meŋ na ate fanaŋ be kiiti buŋo daani kaŋ, a convict ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soroŋ teŋ, meŋ mu ate ɲiŋ Lamin Gassama ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye a fo, a ko ate la family, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka a dewundi baake ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la dindiŋolu ɲiŋ ka ate batandi wolu la kuwo la baake waatoo bee la. Gambia. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, whenever he visits them, niŋ a ye a la dindiŋolu lipaate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ka a batandi wo kuwo ɲiŋ na. They take him to a psychiatric hospital where they will inject him. A ko wolu ye a samba ate ɲiŋ lopitaanoo to, meŋ ye a loŋ ko wo le moolu meŋ sondoo moo maŋ kendeyaa, i ka i samba daameŋ, mennu ye a loŋ ko i ka i penku ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko tana wo tana maŋ ke a la, a sondoo moo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be jee le a ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama a ye kiitii buŋo daani, a ko a ye ko de m be ali daani la, puru ali ye yamfa n ye ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko m maŋ musu soto, n ye a yitandi. Tumoo meŋ na a be kiitiyo juloo kuntu la, presiding magistrate meŋ ye a loŋ ko wo le Mohamed Krubally ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, tumoo meŋ na a ye jiibeeroo ke, ate ɲiŋ kewo ɲiŋ, meŋ mu Lamin Kassama ti, luwaa tiɲaa siifaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kiitii buŋo fanaŋ na waatoo tiɲaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko a ye ko de, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ite tuumimoo meŋ mu Lamin Kassama ti, m be i soroŋ na buŋ jawoo to, sanji 5 i be wo le ke la jee a yitandi. During this legal tenure, to serve your imprisonment na. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta luwaa ye waatoo meŋ dii, m be wo le dii la i la, puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa i soroŋ ate ɲiŋ buŋ jawoo to, sanji 5 i ye a yitandi. I hereby order the prison authorities to train the accused. Ɲiŋ ɲaama m be kaŋo dii kaŋ moolu la, mennu be kasoo la buŋo to, mennu ka dookuwo ke jee. Ɲiŋ tuumimoo miŋ ye a loŋ ko m be wo le soroŋ kaŋ teŋ, meŋ mu Lamin Kassama ti, ali ye metoo duŋ a bulu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko a be ke la a ye nafaa ti. Siniŋ saama kiitii teelaa ye a yitandi, bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo le mu principal magistrate, meŋ ye a loŋ ko wo le Mohamed Krubally ti, i ko a ye kewo soroŋ meŋ too mu Lamin Kassama ti, a bota daameŋ wo le Banjul ti, sanji 5, i ko a be wo le ke la buŋ jawoo to, tumoo meŋ na luwaa ye a boyi, ka a taa baamaa la soomuroo la siiɲaa 2 a kono to. Ka a taa baamaa la soomuroo la siiɲaa 2 kono to, i naata sanji 5 dii a la ka a taa kasoo la. Bari i naata a fo moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le mu dookuulaalu ti prison. I ko a ye ko de, ali si metoo dii ɲiŋ na de. Janniŋ a be bo la kasoo la, a ye metoo karaŋ, a si a faŋ nafaa niŋ a fintita. Biriŋ m bota wo to, ŋa muru Foroyaa, i la kibaari talaa Amadou Manjang wo le ye a safee, Minister of Trade, Regional Integration and Employment. Minister meŋ marata julayaalu la, cokkiɲoomoolu banku niŋ banku teema, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be safaaroo la karoo la, i ka a fo a ye ko Baboucarr Ismaila Joof. A ye a fo banku diŋolu ye, a ko domoroo walla domori feŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, wo si Gambia samba fo ka sunkaroo bee baŋ, hani sunkari koolaa, a tara faŋ domoroolu maŋ baŋ mennu ye a loŋ ko i be store kono jaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. Minister Joof, i ko a ye ɲiŋ kankulaaroo ke, tumoo meŋ na a ye kibaari talaalu kumandi ministry to meŋ ye a loŋ ko ate be dookuwo la wo le to, teneŋ luŋo la meŋ mu kunuŋ ti, ka a yita Gambia diŋolu la situation walla alihaaloo be laariŋ ɲaadii le, niŋ i naata baluwo la karoo la, soko fiiri feŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le waafu, meŋ mu n na food stuff wolu ti bankoo kaŋ jaŋ, i la alihaaloo be ɲaadii, minister ye ɲiŋ kumoolu fo wo le to. According to him, ate la karoo la, a ko domoroo meŋ ye a loŋ ko wo le be jaŋ saayiŋ teŋ, a be Gambia taa la fo sunkaroo bee baŋ, sunkari koolaa faŋo wo be tara la jaŋ ne, walla wo be a tara la domoroo meŋ be bankoo kaŋ jaŋ maŋ baŋ domo la. Minister be diyaamu kaŋ kibaari talaa ye. On the price level, biriŋ a be diyaamu la fiiri feŋolu daa la kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, walla wo le be laariŋ teŋ. A ko tooɲaa, lafaaroolu keta de, domori feŋolu la karoo la meŋ ye a loŋ ko n ka suula wolu le la. A ko bari niŋ i ye a juubee, wholesale wo le mu jamaa sandiroolu ti, jamaa jamaa wo be temberiŋ ne de walla wo be a ɲaa le ma, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko niŋ a maŋ ke maaloo ti, aniŋ chicken legs wolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu siisee wutoolu ti. A ko moo niŋ maaloo dammaŋ, a ka munta lafaaroo sarata wolu le la karoo la, wholesale meŋ ye a loŋ ko wolu le ka jamaa saŋ, minister be diyaamu kaŋ. Food stock walla biriŋ a be diyaamu la domoroo juma, a be ɲaadii n na marché kono walla n na store kono, Gambia bankoo kaŋ jaŋ domoroo la alihaaloo be ɲaadii. Minister ye a yitandi, domoroo meŋ be bankoo kaŋ jaŋ, a be ntelu tambindi la sunkaroo bee la le, a ka munta meŋ be n bulu bankoo kaŋ jaŋ, a tambita kari kiliŋo la le, wo kamma la wo be n taa la le fo sunkaroo ye baŋ, a tara faŋ Gambia maŋ suula domoroo la, minister be diyaamu kaŋ. According to him, ate la karoo la biriŋ a be a fo kaŋ, domoroo ta a la joli walla a la tunkuŋo be ɲaariŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ko niŋ i ye a juubee, 24,973 metric ton. Wo le mu, a ka munta toni 24,973 maaloo, wo be bankoo kaŋ jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo bee mu tonoolu ti. Anduŋ niŋ i ye a juubee, n be yillaa kaŋ fanaŋ, toni 17,295, meŋ mu 17,295 metric ton. A ko wo fanaŋ be futa la bankoo kaŋ jaŋ, Maaci karoo tili 15, minister be diyaamu kaŋ. Biriŋ a be diyaamu la sukuroo la karoo la, ali si katu, biriŋ a be diyaamu la sukuroo la karoo la, a ko 17,115 metric ton. Wo le mu toni 17,115, wo tonoo wo be jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu flour ti walla jamaa ka a kumandi fariɲoo la, wo be bankoo kaŋ jaŋ ne a yitandi. Biriŋ a be diyaamu la tabirilaŋ tuloo la karoo la meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ. A ko meŋ bi taa fo litari 362,500 litaroo, tabiri tuloo walla tabirilaŋ tuloo, wo be bankoo kaŋ jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko a be n na store to, wo wo maŋ baŋ foloo, a ye a yitandi. Bari a be diyaamu la jaboo la karoo la, a ko 309 metric ton, 309 walla toni 300, toni 9, jaboo la karoo la, wo be m bulu bankoo kaŋ jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ɲaka foloo, a ye a yitandi. Bari a be diyaamu la potato miŋ ye a loŋ ko wo le mu pompiteeroo ti aniŋ a dooɲoolu, a ko 217 metric ton, wo fanaŋ be bankoo kaŋ jaŋ ne. Anduŋ niŋ i ye a juubee, 200 koteŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu chickenolu ti walla niŋ siisewolu, n ka suula mennu la teŋ, a ko wo fanaŋ be bankoo kaŋ jaŋ ne, daamiŋ ye a loŋ ko wo be jaŋ ne. A ko niŋ i naata chicken legs wolu la, wo le mu ɲiŋ siisee siŋolu ti, miŋ ye a loŋ ko n ka a domo baake, 2033 metric ton, 2033, wo be jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko faŋ wo bee mu siisee wutoolu le ti, a be n na store kono. Minister be diyaamu kaŋ saayiŋ. A naata ɲiŋ lafaa jee, a ko additionally, meŋ be lafaa la wo fanaŋ kaŋ, liitaroo la karoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ tabirilaŋ tuloo ti, 26,840 liters, wo fanaŋ bi naa la ɲiŋ bankoo kaŋ, March karoo tili 20 la, 2024 m be meŋ kono. A ko fanaŋ, 160 metric ton full chickenoo, wo fanaŋ bi naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo waati kiliŋo la. 108 metric ton chicken legs wolu, wo le mu siisee siŋolu ti, wo fanaŋ bi naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, March karoo tili 12, meŋ wo be lafaa la ɲiŋ domori doolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko i be m bulu marché to jaŋ, minister be diyaamu kaŋ. He revealed that there are local farms that are expected to produce. A ko n na jaŋ fanaŋ, senelaalu miŋ ye a loŋ ko i be jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ feŋolu fanaŋ walla ɲiŋ feŋolu ŋa meŋ fo ali ye teŋ, i fanaŋ ka wolu dookuu, i ye a yitandi faŋ, i be marché supply la, meŋ bi taa 8500 metric ton. Wo be bo la n faŋolu la kunkoolu le to, i ka mennu dookuu jaŋ, ŋa ɲiŋ feŋo meŋ fo ali ye teŋ, jaboolu niŋ pompiteerolu aniŋ kuu koteŋolu, wolu fanaŋ be kafu la n na marché to feŋolu ma, mennu be bankoo kaŋ jaŋ, minister be a fo kaŋ. He added that women gardeners, a ko musoolu miŋ ye a loŋ ko i ka gardenoo dookuu, mennu ka jaboo dookuu, aniŋ feŋ koteŋolu, be yilaa kaŋ, wolu fanaŋ a te mee la, i be harvesting ke la walla i be i la naako feŋolu kati la, wolu fanaŋ be laa la marché feŋolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ March karoo, a teema maafaŋo la, a ye a yitandi. He further added that a total of 6000 metric ton of potato. A ko fanaŋ yirikaroo la karoo la, meŋ bi taa fo pompiteeroo toni 6000, wo fanaŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ be yilaa kaŋ, wo fanaŋ be kafu la marché kono, March karoo tili 15, ka bo kunkoolu to miŋ ye a loŋ ko faŋ moolu ka mennu dookuu Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. The stock of flour, a ko niŋ i ye a juubee fariɲoo la karoo la, aniŋ tabirilaŋ tuloolu le mu baŋ, jaboolu, ka taa pompiteeroolu, wolu bee keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa, wolu lafaata le de, March karoo kono, 2024, i la daa la karoo la niŋ i ye a juubee. A ko tumoo meŋ na ɲiŋ ŋa ɲaatiliŋ sunkaroo la, wolu doolu daa lafaata le de, minister faŋo sonta wo la. The price of the basic commodity or food commodity, feŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu domori feŋolu ti, minnu be bankoo kaŋ jaŋ, Minister Joof be a fo kaŋ, a ko generally, niŋ i ye a juubee, minnu ye a loŋ ko wolu le ka jamaa saŋo te, wolu daa be a nootoo le de. A ko niŋ a maŋ ke maaloo ti, aniŋ chicken legs wolu, wolu le mu, a ka munta siisee wutoolu, wolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i lafaata domandiŋ, mennu ka wholesale sandiroo ke, a ye a yitandi. He stated that the average wholesale prices for rice, a ko niŋ i ye a juubee, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka jamaa saŋ, ɲiŋ 50 kilo, miŋ ye a loŋ ko wolu American rice ti, America maaloo moolu ka meŋ domo, wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko 2000 dalasi 2000, wo be a noo le to mennu ka jamaa sandiroo saŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, wo loŋ fariɲe bootoo ti, 2700, mennu ka jamaa saŋ, a be a ɲaama le, wholesale. Minnu ye a loŋ ko faŋ, wolu le mu ɲiŋ tabirilaŋ tuloolu ti, ɲiŋ bidoŋ 20 litre ɲiŋ, 1993 dalasi, wo be a ɲaa le ma hani saayiŋ, mennu ka jamaa sandiroo saŋ. Bari a naata a fo faŋ, a ko 1600, full chickenoo la kaatinoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la kartoŋo ti, wo ka waafi wolu la. Bari a naata a yitandi faŋ, chicken legs wolu miŋ ye a loŋ ko a la kartoŋo, wo mu 1950 dalasi le ti, hani saayiŋ minister be kuwolu fatamfansi kaŋ, a be bo kaŋ ɲoo to. A ko 1025 dalasi simento walla niŋ i ye a juubee, 1.2 kilogram, wo mu 1025 dalasi le ti, simento la karoo la, bari wo fanaŋ lafaata, ka munta 3000 walla 340 dalasi, simento mu wo le ti, i ye a yitandi. The average retail prices for rice, ɲiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le ka domandiŋ sandiroolu ke teŋ, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko lafaaroo doolu keta jee, a ko American rice, 2150 dalasi, a ka waafi wo la. Sukuroo miŋ ye a loŋ ko sukuru bootoo ɲiŋ 50 kilo, 2850, minister be diyaamu kaŋ de. Flour, miŋ ye a loŋ ko wo le mu fariɲewo ti, ɲiŋ 50 kilogram, a ko 1950 dalasi. Tabirilaŋ tuloo miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ 20 liters ti, minister be a fo kaŋ, 1200 le mu. Anduŋ fanaŋ, onion miŋ ye a loŋ ko wo le mu jaboo ti, ɲiŋ 18 kilogram ɲiŋ, wo mu 1200 le ti. Miŋ ye a loŋ ko wo le mu pompiteeroo ti, ɲiŋ 20 kilogram, i ka wo waafi 1250. Full chickenoo miŋ ye a loŋ ko a la kartoŋ, i ka wo waafi 1850, minister be marché fo kaŋ de. A ko chicken legs wolu, miŋ ye a loŋ ko siisee wutoolu ti, 1.2 kilogram, i ka wo waafi a la kartoŋ 1100 dalasi le la. Minister ko simento de, retailoo miŋ ye a loŋ ko mennu ka kiliŋ kiliŋ saŋ, a ka munta 50 bags ɲiŋ, walla 50 kilogram ɲiŋ, i ka wo waafi 1410 dalasi le la. a yitandi kibaaroolu to. The average retail prices of most of the essential food commodities. A ko feŋolu meŋ ye a loŋ ko faŋ, n ka suula wolu le la luŋ wo luŋ, a ka munta i ka waafi meŋ na, a ka munta lafaaroo ke la jee, ɲiŋ March karoo kono, minister faŋo ye wo tooɲaa wo yitandi. The price of American rice has increased from 1,850 per kilogram. A ko niŋ i ye a juubee, American rice meŋ ye a loŋ ko Gambianolu moo jamaa ka ate le saŋ, a ka munta a bota 1,850, 1850, ko lafaaroo keta jee, February karoo la maafaŋo la, i naata a lafaa fo 2,150.15, ɲiŋ 50 kilogram, ka bo March karoo tili 4 la, ko biriŋ kuŋ wolu be fo kaŋ. The price of sugar, meŋ ye a loŋ ko loŋ sukuroo ti, a ko a bota 2,750, ka bo February karoo kono, ɲiŋ ka a lafaa 2,850 dalasis, ka naa March karoo tili 4 la, 2024, a ye a yitandi. Simento, ka bo 3,000 walla 375 dalasis, i ye a lafaa fo 410 dalasis, a ye a yitandi. Minister Joof ye a yitandi ko de, ɲinnu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i be marché kono le, anduŋ supply ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, retailerolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka dumandi sandiroolu ke, lafaaroo keta wo la karoo la, a ye a yitandi. It is expected that the stability in the wholesale price will be translating at the retail. A ko meŋ ye a loŋ ko wo le mu jamaa sandiroo ti, price o be ɲaameŋ, a be katakuwolu bee ke la le, puru melu ka dumandi sandiroo ke, wolu fanaŋ si a tara, a si tara wo fanaŋ ɲaama, minister be a fo kaŋ. According to the minister, international price of food commodity. A ko minister biriŋ a be kuwolu fo la, meŋ mu daliiloo ti. A ko niŋ i ye a juubee, hani duniyaa kono price o keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ feŋolu, a lafaata le, feŋ maŋ a saabu fo international community marché be ɲaameŋ, aniŋ COVID-19 pandemic kuwolu, aniŋ exchange rate, wala foreign currency meŋ ye a loŋ ko wo le mu dalasoo ka faliŋ walla bantala banko kodoolu be ɲaameŋ, aniŋ dalasoo la kuwolu, a ko keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye fiiri feŋolu la daa, a ye a lafaa ɲiŋ bankoo kaŋ, minister be a fo kaŋ. To mitigate this problem, according to the minister. A ko puru ka ɲiŋ kuwolu ka i talaa walla ka londiri ke ɲiŋ na, minister be a fo kaŋ. A ko Gambia mansakunda ye kacaa ke i niŋ mansakunda meŋ ye a loŋ ko wo le be India, puru i se booroo walla i se weefuroo ke kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le maaloo ti ka a dundi bankoo kaŋ, puru India se yamfa m ma, i kana feŋ laa wo kaŋ. I be a je la ko niŋ wo maaloo dunta bankoo kaŋ, ɲiŋ fiiri feŋolu daalu be talaa la baake, minister boy be, walla minister be a fo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le marata julayaa la. A ye a fo faŋ, a ko niŋ i ye a juubee, 113, walla 113,650, meŋ bi taa fo 114,650 tonoo la karoo la, a ko be bo la India bankoo kaŋ, a bi naa Gambia jaŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ ye weefuroo ke jee, a ye a yitandi. A ko kamma la, Gambia mansakunda ye feeroolu landi, puru meŋ be a tinna la, ɲiŋ feŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le daa be lafaariŋ teŋ, ŋa mennu fo ali ye teŋ, londiroo be ke la wolu la le, aniŋ fiiri feŋ koteŋolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le fo ali ye, a ye a yitandi. When asked by Foroyaa about the impartiality, wala impartiality of the between wholesale and retail. A biriŋ i ye Foroyaa la kibaari talaa ɲininkaa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ fatanfansoo la walla a ka munta fiiri feŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le wholesale and retail, talaaroo meŋ ye a loŋ ko wolu le be teema meŋ ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ. A ye a yitandi faŋ, biriŋ minister biriŋ a be a jaabi la, a ko tooɲaa, a ka munta fatanfansoo dumandiŋ bi jee, bari a ye kumandiroo ke moolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu marché to mennu ka waafiroo ke jee, ko i si a kata baake, a ye londiri ke price wolu la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, price control maŋ tara bankoo kaŋ jaŋ, mansakundaa te moo tontoŋ noo la, ka a fo by force i la feŋ waafi ɲiŋ na, bari moolu si a loŋ ko de, a ka munta i be feŋolu waafi la ɲaameŋ, i maŋ ɲaŋ na landa tamboo ke la jee, a ye a yitandi. At this juncture, he called on business owners not to increase price of goods unnecessarily as it will affect ordinary Gambians. Biriŋ wo waatoo keta, walla biriŋ kibaari talaa ɲininkaa ɲiŋ na, a naata ɲiŋ waatoo taa, a ye kumandiroo ke business laalu la, ko i kana lafaaroo ke feŋolu la, a ye a tara faŋ nafaa te jee walla ka jeki-jeki doroŋ ka a lafaa. Bari niŋ i ye wo ke, ɲiŋ ka Gambia diŋolu le faŋo batandi, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka i faŋ munafaa ɲiŋ feŋolu la. Minister be diyaamu kaŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ, ate le marata julayaa la, aniŋ employment meŋ ye a loŋ ko wo le mu dookuwo la karoo la. I ka a fo a ye ko Baboucarr Ousmane Joof. Ka munta minister be diyaamu kaŋ wo ɲaama ka feŋolu daa yitandi. Some of the things that he mentioned, meŋ ye a loŋ ko a ye wolu fo, meŋ joko sukuroo ɲolu siifaa ko 250. Saayiŋ teŋ sukuroo daa tambita wo le, 2,950, jamaalu bi jee ka a saŋ wolu la, bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Aniŋ feŋ koteŋolu meŋ ye a loŋ ko feŋo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le yitandi wo dulaa ɲiŋ to. Even the American rice doolu be a fo kaŋ i be a waafi kaŋ 2000 dalasi 200 aniŋ wo siifaalu ɲiŋ. So, I think a ka meŋ yitandi ko wolu be problemoo ɲiŋ mitigate la, wala a be problemoo ɲiŋ talaa la, meŋ mu feŋolu daa. That is just in the short term. Niŋ i hakiloo be a kaŋ, i be a tara la GJC ye maanoo naa feerandi jee. Waatindindiŋ kono maanoo daa stable ta le domandiŋ ke. Kabiriŋ maanoo ɲiŋ bota a la, i ka munta i ye busoo le dundi feŋolu daa la. I ka meŋ saŋ nuŋ 1600, i be a fo ke le wo mu 2100 ne ti. So, niŋ i ye wo feŋolu naa fee naŋ jaŋ, you know, i naata naŋ jaŋ, i ye wo ke, i maŋ consignment doo naa fee naŋ koteke, a ka munta price wo le be lafaa la koteke, naata nuŋ ko feŋolu ɲiŋ i banta. Hani bii i la exchange rate, i la kodoo, i ɲanta ka dookuwo ke wo le la. Central Bank ye baa dalasoo ɲiŋ na kuwo jiibee ate ɲiŋ, I mean, bota naŋ tubaaboolu la sisinoo kono a maŋ mee baake. How come the dalasi will be even depreciating against the euro? Aniŋ feŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko, wala miŋ ye a loŋ ko moolu ka i munafa wo la. I la dalasoo be jii kaŋ doolaa la karoo la. Wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wo sort out le ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. COVID niŋ wo siifaalu ɲiŋ. The main problem is exchange rate and we need to sort it out as soon as possible. Puru ka a je ka ɲiŋ feŋolu daata la. I think a la school of thought, m maŋ a loŋ wo be dendiŋ minna la, but sii ko government si intervene noo marché o kono le. I'm not saying i ye taa jee i ye a fo moolu ye i la feŋolu talaa. There are mechanisms i ye meŋ taamandi noo, meŋ be a saabu la feŋolu daa si talaa noo marché o ɲiŋ kono, not necessarily ka i forcer ka a fo ko feŋolu daa ɲanta ka talaa. To me, you know, I don't have statistics to back what I'm saying, but nte fee competitive market doesn't exist in the Gambia anyway. Yeah, I think lot need to be done. Feŋ kuu jamaa le ɲanta ke la, niŋ i naata Gambia la domoroo la karoo la, fiiri feŋolu la karoo la, because niŋ i ye a juubee, ɲiŋ feŋolu n ka mennu bee fo jaŋ teŋ, maaloolu lem baŋ, jaboolu lem baŋ, tuloolu lem baŋ, pompiteeroolu lem baŋ, meŋ ka dookuu bankoo kaŋ jaŋ, a daŋo dooyaata baake. Wo te Gambianoolu balundi noo la. Ka rely meŋ kaŋ wo le mu import, ka a bondi naŋ bantala bankoo kaŋ ka a naa fee. Nte maŋ tara mansa kundaa meŋ siiriŋ, mennu bota jee, meŋ be siiriŋ, m maŋ a je i ye any mechanism landi meŋ be a tinna la baluwo be sooneyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. The only things meŋ ke noo wo le mu agriculture fo n si a mechanise, kampaŋolu ye n na maaloo dookuu a jamaa. N te a fo la noo doroŋ moolu ye ko ali muru kunkoo to ali ye senoo ke. Kunuŋ senoo be ɲaamiŋ, aniŋ bii senoo be ɲaamiŋ, it's quite different. Fo mansakundaa intervene ne ye moolu maakoyi, senoo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye yiriwaa bankoo kaŋ. Niŋ a maŋ ke wo ti, a be koleyaa la baake puru Gambia faŋ. It's quite also unjustifiable. Ko i be feŋo saŋ na bii talaa, saama i ye a saŋ dalasi la, sinindi i ye a saŋ dalasi niŋ talaa la. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo te wo justify noo la ate ɲiŋ na. I mean, you know, we should stand our ground on some of those things, ka a yitandi ko it shouldn't happen. Yeah, niŋ minister ko ite price control maŋ tara jaŋ. That's obvious. Bari fanaŋ, fiirilaalu fanaŋ i te i bula noo la i faŋ bulu. Fo n ka a fo ɲaameŋ time and time again. Bii i ye i la feŋo afi dalasi 10 na, saama i ye a fo 15 walla dalasi 20. Where do you take that material from? And, you know, niŋ i ye the trend of increment jiibee saayiŋ teŋ, you know, i buka a fo dalasi 5 i ka wo le laa jee. Moolu ka 15 le laa ka taa 100 kaŋ. And in most cases, niŋ feŋo daa lafata Gambia, a buka talaa. Niŋ a maŋ lafa, i buka a jindi koteke. Fiirilaalu ka wo le ke advantage ti, ka i kuu fuwaarewolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ baluwo be koleyaariŋ i bulu, from hand to mouth. I ye meŋ raba raba, jamaa jamaa i ka wo le dii dépense o saamoo. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa dammaa le lafaa la. Anduŋ, bankoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ a bankudiŋolu fandi noo, walla a maŋ i domorindi noo, i konoo ye faa, wo bankoo la development ka koleyaa le. Because moo miŋ ye a loŋ ko a be konkoriŋ, a ka tu kamfaariŋ ne. Niŋ moo be kamfaariŋ, kayiroo buka sabati. Traders and consumers worried about increasing price of basic commodities ahead of Ramadan. Meŋ ye a safee wo lem Fatou Dahaba ti, Alkamba Times be a safee kaŋ waatoo meŋ na, ko i be a tara la feŋolu daa, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaa kaŋ. Anduŋ taamanseeri maŋ tara jee ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be muru la kooma ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko yirikaroolu ye a yitandi ko Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, 100 wo 100 siidulaa 48 ka taa .15, wolu ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko dollar kiliŋo i buka wo soto noo tiloo puru i ye feŋo tarandi noo wala i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama i be a tara la feŋolu la daa kafoo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be wajabi kaŋ bankoo kaŋ ne. Meŋ ye a saabu, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lem sandirilaalu ti, a koleyaata i bulu baake puru i ye i faŋ tarandi baluwo la karoo la i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ɲiŋ alihaaloo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye batandiroo landi moolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le buloo maŋ i koo beŋ. Wo ye a saabu faŋ, feŋolu daa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be sele kaŋ bankoo kaŋ i ye a yitandi. I ko i be a tara la Gambia diŋ jamaalu bi jee, i ye meŋ fo wo lem, a ka munta feŋolu daa maŋ sooneyaa bankoo ɲiŋ kaŋ. Meŋ ye wo saabu wo lem, rent miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem palaasoolu ɲiŋ ka i luwaasi meŋ na, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo be daliiloolu kono le. Meŋ ye a saabu feŋolu daa ka kafu, excessive tax, i be a tara la naamoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka joo, i ka a ka lanna tambi safaarilaalu kaŋ. Wo fanaŋ be daliiloolu kono le, meŋ ye a saabu i fanaŋ ka i la feŋolu daa kafu ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a warata baake i ye a yitandi. I ko ka tambi niŋ ɲiŋ kumakaŋolu la miŋ ye a loŋ ko safaarilaalu ka wo le fo. I be a tara la ko de, Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kuwo ka moolu suula baake. Jamaa bi jee niŋ sunkaroo ye a ɲaatiliŋ naŋ, a ka munta feŋolu la daa kafoo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka wajabi baake i ye a yitandi. I be a fo kaŋ kibaari talaa ye waatoo meŋ na, i ka a je ko de niŋ i ye a jiibee i be a tara la ntelu ka meŋ dépense, wo le siyaata n ka meŋ soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na a be jiibeeroo ke kaŋ, feŋolu daa be koleyaariŋ ɲaameŋ, aniŋ a ye bataa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le landi banku diŋolu kaŋ, puru ka fahaamuroo ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ. Alkamba i ko i la kibaari talaa, a futata marsewo to puru ka jiibeeroo ke, ka safaarilaalu lamoyi, aniŋ mennu ye a loŋ ko faŋ, wolu le sandirilaalu ti, bitikuwo be mennu bulu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Muŋ ne ka feŋolu daa kafundi, feŋolu mennu ka naa bankoo ɲiŋ kaŋ, muŋ ne ye a tinna i daa buka tara tembe kiliŋ to, i ye a yitandi. The recent commodity price, a ko i be a tara la feŋolu daa, niŋ i ye Serekunda jiibee aniŋ Latrikunda marsewo to, wolu ye yitandiroo ke, ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, maani bootoo miŋ ye a loŋ ko wo le American rice ti, i ko i ka a waafi 2100 dalasi. Saddam maanoo, i ka wo waafi 2300. Dulinoo miŋ ye a loŋ ko mu 20 litaroo le ti, i ko i ka wo waafi 1850. Anduŋ i be a tara la ko de sukuru bootoo, doolu ka a waafi 2850 ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Jaba bootoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo waafi 1000 dalasi 100. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, pompiteeroo, 1000 dalasi 100. Anduŋ dulinoo miŋ ye a loŋ ko, wala miŋ ye a loŋ ko wo lem ate ɲiŋ mayonnaise ɲiŋ ti, i ka wo waafi 1400, i ye a yitandi. Ko niŋ i taata i ye a jiibee, i be a tara la Costa Road, jee mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko American rice, i ka wo waafi meŋ na wo le dalasi 2000 dalasi 200. Saddam maanoo i ka a waafi 2400. Anduŋ wo ɲaama sukuru bootoo, i ka a waafi 2900. Dulinoo bi jee miŋ ye a loŋ ko i be a waafi kaŋ 1900 ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Jaba bootoo 1200. Anduŋ wo ɲaama, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem pompiteeroo ti, 1200 i ka a waafi wo le la. Mayonnaise ɲiŋ 1400, i ye a yitandi. Corno Jallow, miŋ ye a loŋ ko bitiki tiyoo le, a be daameŋ wo lem Costa Road ti. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi ko niŋ i ye a jiibee feŋolu la daa la sabatibaliyaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ meŋ na wo le safaarilaalu ka meŋ taki ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lem sandirilaalu ti. A ko niŋ i ye a jiibee feŋolu daa ka tu kafu la le ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bitiki tiyoolu le ka wo ke de, i ye a yitandi. Ate ko de mansakundaa, wolu ka tu la naamoo le kafu la safaarilaalu kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Wo le ye a saabu, mennu fanaŋ ka feŋo siindi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, wolu fanaŋ ka tu la i la feŋolu daa lafaa la kari wo kari, i ye a yitandi. He urged the government to intervene. A ye mansakundaa kili ko i ye daa bula kuwolu to baŋ, i ye jiibeeroo ke i be feŋolu daa landi noo la bulu kaŋ ɲaadii le, ka taamandiroo ke, ka maraloo fanaŋ ke ate ɲiŋ luwaasoo la miŋ ye a loŋ ko wo le ka joo, aniŋ ka naamoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le landi safaarilaalu kaŋ, i ye a yitandi. If not, niŋ wo nte, a ka munta all young people, fondinkewolu mennu be ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i bee be bankoo bula la le de. Bayiri i ka feŋo tarandi a be koleyaa la baake, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye Gambia jiibee, i be a tara la ko de, feŋolu la daa kafoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake, i ye a yitandi. Hassan Sène, miŋ ye a loŋ ko bitiki tiyoo le, a be Serekunda, a ko feŋolu daa maŋ tara bulu kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Anduŋ wo ye a saabu faŋ, a koleyaata moolu bulu baake puru i ye sandiroo ke feŋolu la miŋ ye a loŋ ko i lafita wolu la, i ye a yitandi. He lamented high rent. A ko luwaasoo i ka meŋ joo, a siyaata baake. Transportation miŋ ye a loŋ ko wo lem taa niŋ naa ti, wo fanaŋ daa koleyaata baake. A ye mansakundaa kili ka a fo i ye ko de, a ka munta i ye landiroo ke, wala i ye taamandiroo ke feeroolu la miŋ ye a loŋ ko a be ke la taamandiri buloolu ti, miŋ ye a loŋ ko i be maraloo ke la feŋolu daa la bankoo ɲiŋ kaŋ. Mariama Niang, meŋ siyo be sanji 43, i ko baamaa le mu a ti, a be Costa Road le, a yitandi ko de, itelu miŋ ye a loŋ ko dimbaaya tiyoolu lemu, bataa kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le ka laa i kaŋ, i ye a yitandi. A ye mansakundaa kumandi puru i ye loo dulaa taa ka ɲiŋ bataa bondi dimbaaya tiyoolu kaŋ, i ye a yitandi. All my children are going to school. N na dindiŋolu bee bi taa kaŋ school le, wala karambuŋolu to saayiŋ teŋ. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, a ka munta moo te wolu kono meŋ ye a loŋ ko wolu be dookuwo la. Nte keemaa mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a saasaata sanji 2. Anduŋ nte la dimbaaya, nte le be marali la kuwo bee la, a yitandi. Bari niŋ i ye a jiibee, moo meŋ ye a loŋ ko a buloo maŋ a kuwo beŋ komi nte, fo nte si n na dimbaaya samba noo le baŋ, ka tambi niŋ ɲiŋ feŋolu daa be koleyaariŋ ɲaameŋ? A ye ɲininkaaroo ke. Aida Koli, ate be Serekunda le. A ko feŋolu daa ka kafu ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ de. Ɲiŋ ɲaama a ye mansakundaa kumandi. A ko a ye loo dulaa taa baŋ, ali ye ɲiŋ kuwo makatoo baŋ, i ye a yitandi. We cannot continue to keep quiet with all the hardship. N te tenteŋ noo la kaŋ de ɲiŋ bataa la miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ntelu kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a yitandi. The price in our market are unaffordable. A be a tara la ko de, feŋolu daa n na ɲiŋ marisewo ɲiŋ to jee, a ka taa ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntelu te a faŋ tarandi noo la, i ye a yitandi. Nobody is talking about it. Moo maŋ tara ka diyaamu feŋolu daa la bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. Anduŋ wo ka a yitandi le ko de a ka munta moo daa maŋ tara moo la kuu to, a Koli, i ye a yitandi. All of the vendors and consumers, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lem waafirilaalu ti, mennu ye a loŋ ko wolu lem sandirilaalu ti, i bee ye a fo The Alkamba Times ye, kuma siifaa kiliŋo ka wo le fo, ko mansakundaa de wolu le ɲanta ka loo i la loo dulaa ɲiŋ to, feŋolu la ɲiŋ daa kafu bambaloo, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye loo dulaa taa kuwo ɲiŋ to de. Itelu fanaŋ ye a yitandi, bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lem sandirilaalu ti aniŋ waafirilaalu, itelu bee ye suuloo yitandi le feŋolu daa ka kafu ɲaameŋ bankoo kaŋ. Itelu bee ye suuloo yitandi feŋolu daa ka kafu ɲaameŋ bankoo kaŋ. Hani saayiŋ m be continue la kibaaroo la, Foroyaa be m bulu, i la kibaari talaa Mariama Marong. Wo le ye a safee. Haruna Tin, miŋ ye a loŋ ko i ye ate le tuumi ko ate le Fat Kargbo faa, i ko i ye a fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la le. Justice Ibrahima Jaiteh ɲaatinoo la, High Court miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul kunuŋ teneŋ luŋo la, March karoo tili 11, 2024 i ye a yitandi. State miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la moolu ti, i ye ko hani saayiŋ, i baŋ kayiroo wo le mu file of indictment. Miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, kiitiyo be daamuta la kayitoo meŋ na, i ko hani saayiŋ i maŋ wo naa fee kiiti buŋo la foloo, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Haruna la kuwo la, i ye a yitandi. Counsel Fatoumata Drammeh, ate le be bankoo la moolu tooyaa la kiiti buŋo la. A naata a fo kiiti buŋo la de, a ko i ye kayitoolu walla i ye accused person miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi moo faa la. Ko i ye a la fayiloo soto le, ka bo Inspector General of Police bulu, anduŋ saayiŋ deŋ baŋ, legal opinion, miiroo la karoo la walla yaamaroo la karoo la, luwaa la karoo la, a ka munta i be wo le prepare kaŋ pour que a naa fee kiitiyo ɲaatinoo la, i ye a yitandi. Counsel Drammeh, a naata a fo kiiti buŋo ye ko de, a ko state miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la moolu ti, a ko i be a kata la pour que state file of indictment, wo le mu kiitiyo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ tuumiroolu niŋ kuu koteŋolu, meŋ be dendiŋ ɲiŋ na kuwo la, meŋ ye moo faa teŋ. A ko bii March karoo tili 12, 2024, i be kayitoo ɲiŋ naa fee la Justice Jaiteh ɲaatiliŋo la, a be a fo kaŋ kiitiyo ko kunuŋ. According to the charge sheet, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ tuumiroo ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi meŋ na, wo le mu moo faa ti, i ko a ye bankoo luwaa tiɲaa le, meŋ mu section 187, wo le mu bundaa 187, i ka tajiroolu kiitindi meŋ na, jamaa ka a fo i ko Criminal Proceeding Code, a ye a yitandi. Ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ɲiŋ Haruna Tin, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko ate le buloo be moo la saayaa karoo to, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Fatmata Kargbo, daamiŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi, ko a ye a soo asisoo to siiɲaa jamaa, meŋ sunta a la saayaa sababoo la, biroo doo to miŋ ye a loŋ ko a be Westfield le, a keta January karoo la, anduŋ a benta arjuma luŋo le fee, January karoo tili 12, 2024, Kanifing Magistrate Court ye a fintindi wo le ɲaatiliŋo la ɲiŋ koomanto, taayimoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, police prosecutor Lamin Jammeh, ate ye a faŋ kankulaa ko ate le be IGP tooyaa la jee, daamiŋ ye a loŋ ko i naata kiitoo transfer, ka a bondi Magistrate Court, ka a samba High Court, i ye a yitandi kibaaroolu to. The matter, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ kuwo ti, meŋ be dendiŋ ɲiŋ tuumiroo la teŋ, i ye a yitandi faŋ, i ko accused ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumiri moo ti, i naata kanindiroo ke, ka a sabati foloo Mile 2, janniŋ kuu be a tii loŋ na, i ye a yitandi. During the ruling, Principal Magistrate Sallah of Kanifing, biriŋ i be a kuwo ɲiŋ foloota daameŋ, meŋ mu Kanifing Magistrate Court ti, Principal Magistrate o miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, a naata soŋ ka a la kiiti buŋ a maŋ a kaŋ soto luwaa la karoo la, pour ka kiitiyo ɲiŋ kiitindi, wo kamma la a naata transfer ka a samba Special Criminal Division, miŋ ye a loŋ ko wo le be High Court Banjul, a ye a yitandi. The matter has now been adjourned to the 19th of March 2024. I ko kiitiyo ɲiŋ saayiŋ i ye a loo sawundi le, March karoo tili 19, 2024, talaŋ 11 naata mira miniti 30 la somandaa pour a ye continuer, bari i ko i ye a fo faŋ, i ko miŋ ye a loŋ ko wo le mu Haruna Tin ti. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fintindi kiitiyo ɲaatinoo la siiɲaa foloo, bari bankoo la moolu ko de, a ko bill of indictment, wo le mu kiitiyo kayitoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le be kiitiyo faŋo daamuta la. I ko bii le i be a samba la Justice Jaiteh ɲaatiliŋo la, anduŋ i naata kiitiyo loo sawundi fo March karoo tili 19 pour a ye continuer, talaŋ 11 somandaa. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Ebrima Sillah criticize KMC for misinforming women vendors. Meŋ ye a safee wo le mu Buba Gaji Kodi Kerfato. Ebrima Sillah wo le mu minister ti meŋ ka jiibeeroo ke looroo la aniŋ dookuwo la karoo la. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Kanifing Municipal Council a ye wo le jalayi. A tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le, a ko wo le ka saatandiroo ke kuwolu la meŋ be dendiŋ ɲiŋ sila seneyandiroo la, itelu be meŋ ke kaŋ de. I ko a fo musoolu ye ɲaameŋ aniŋ kuwolu be laariŋ ɲaameŋ maŋ kiliŋ. I ko a ye ɲiŋ kuma kalimoolu fo le, tumoo meŋ na a be diyaamu kaŋ for the people, by the people show ye. Minister Sillah, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko KMC a mu wolu le kantunoo ti pour ka dinkiraa dii moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le musoolu ti, waafirilaalu, pour i si waafiri dinkiraa soto, ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ye suuloo yitandi ko council ɲiŋ, wo le keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i boyita le pour ka lanjuru daalu ka wolu dadaa, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ trafikoo ɲiŋ na detoo ɲiŋ na ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ a ye i tuumi ko i be musoolu filindi kaŋ ne, mennu ye a loŋ ko wolu le waafirilaalu ti, meŋ be dendiŋ ɲiŋ sila seneyandiroo la kuwo la, i ye a yitandi. A ko i ye de, ite miŋ ye a loŋ ko ali be diyaamu kaŋ KMC la kuwo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, niŋ i ye a jiibee faŋ, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ko wolu ye ate ɲiŋ waatoo dii musoolu ɲiŋ na pour i ye waafiroo ke ate ɲiŋ dinkiraalu ɲiŋ to. Bari musoolu, itelu kantunoo le mu pour ka a je ka marisewo dii waafirilaalu la ate ɲiŋ tundoo kaŋ meŋ mu Kanifing Municipality ti. Anduŋ wo ɲaama i ɲanta a ke la le fanaŋ, i ye a yitandi. Bayiri itelu le be kuntonkoyaa la jee. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te ke la tiliŋo ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to fo leadership miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲaatonkoolu ti, mennu be KMC, pour i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i ɲaa laa trafikoo la detoo kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Trafikoo ka ke ɲaameŋ ate ɲiŋ tundoo, tubaabu tundoo kaŋ jaŋ, a ka ke jee ɲaameŋ. ɲaameŋ, i ye i ɲaa laa wo kaŋ, i ye kumoo fo musoolu ye miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto ate ɲiŋ daaɲiŋ to. Tumoo meŋ na a mu itelu le kaŋ dunoo ti, puru ka waafiri dinkiraa dii musoolu la, wo meŋ ye a loŋ ko wolu le ka waafiroo ke bankoo ɲiŋ kaŋ, puru i kana sii siloo kaŋ. Ŋa a yitandi, the KMC, kari wo kari, wala saŋ wo saŋ, kodoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le soto, aniŋ ministry doolu be jee, kodoo meŋ ka loo i ye, a bee kaaɲanta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le, i ye a yitandi. A ko kibaari taalaa de, atelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ka i ɲininkaa le. Wo kodoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le soto, i ka a ke ɲaadii le? Minister Ibrahima Silla i ka a ye a fo for the people, by the people show ye ɲiŋ dimaasi tambilaa. Minister Silla a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la kata kuwolu be keriŋ ne mansakundaa la karoo la, puru ka a je ko de, musoolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le wulindi i la dinkiraalu ɲiŋ to, puru ka ke dulaa dii la, miŋ ye a loŋ ko i be i munafaŋ na wolu la, a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, Brusubi phase 2, marisewo bi jee le miŋ ye a loŋ ko moo maŋ tara ka i munafaŋ wo dinkiraa ɲiŋ na. Anduŋ wo si naa noo le ka bataa daŋ musoolu ye mennu ye a loŋ ko i ye wolu le bondi i la dulaa to, puru i ye wo ke i la waafiri dinkiraa ɲiŋ ti, a yitandi. The government is actively engaging. Mansakundaa de, i be kacaalu ke kaŋ ne, puru ka a je i be bataa miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ moolu kaŋ, mennu ka taa sila daa la waafiroo la, puru ka mennu bondi jee, puru i ye dinkiraa dii i la miŋ ye a loŋ ko i be i la baluwo soto la wolu to, i ye a yitandi. We have seen it, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a je le, kuwolu be taama kaŋ ɲaameŋ, i ye a yitandi. Mansakundaa, a ka munta i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee i be a tara la dinkiraa jamaalu bi jee, Banjul niŋ a daala saatewolu to. A tumoo meŋ i ye bondiroo ke siloolu ɲiŋ kaŋ, i be a je la ko taa niŋ naa sooneyaata ɲaameŋ, i ye a yitandi. Especially for women sellers and those family owners. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu musoolu ti, mennu ka waafiroo ke aniŋ i la dimbaalu. Dulaa be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko m be a dii la i la, puru i ye taa i ye i la baluwo soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ te ke la siloo kaŋ ti, i ye a yitandi. It is to ensure we provide them a central place. M be lafiriŋ meŋ na wo le ka dulaa dii i la, meŋ be ke la i la dulaa ti, marisewo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ, meŋ be Brusubi phase 2. Anduŋ wo ɲaama faŋ, marisewo ɲiŋ moo maŋ tara ka i munafaŋ a la foloo, i ye a yitandi. A government clear the place, mansakundaa ye dulaa ɲiŋ seneyandi le, kacaalu be keriŋ ne saayiŋ teŋ, puru ka a je ko musoolu ɲiŋ bataa meŋ be i kaŋ, ka a bondi ka i samba wo dinkiraa ɲiŋ to, puru i ye i munafaŋ a jee. I ko Minister Ibrahima Silla, ate le minister ti meŋ ka jiiberoo ke dookuwo aniŋ loori feŋolu la karoo la, President Adama Barrow la mansakundaa kono. Bari a ko a maŋ kontaani Kanifing Municipal Council la kuwo la de. A ko wolu ka musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le waafirilaalu ti, i be wolu filindi kaŋ ne de, kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ. Tumoo meŋ na, a ko wolu le kaŋ dunoo mu puru ka palaasoo dii moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le waafirilaalu ti, i ye mennu bondi i la palaasoo to. A ye a fo a ko wolu ka kodoo meŋ soto, i ɲanta ka i ɲininkaa le i ka a ke mintoo le. A ko i ɲanta ka i ɲininkaa le i ka a ke mintoo le. Minister diyaamuta meŋ marata cokiɲoo, walla meŋ marata taa niŋ naa la, aniŋ looroo la karoo la. Biriŋ hani saayiŋ ŋa continuer kibaaroo la, mayor miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, Rohey Malick Lowe, a ye a loo laa bambandi, a ko ate be UDP le, anduŋ fanaŋ a la taroo UDP ɲaa wo ɲaa, moo te a jamfandi noo la Gambia la ɲaatonkoo la meŋ mu President Adama Barrow ti, Rohey Malick Lowe ye a yitandi. I ko a ye ɲiŋ aniŋ kuma kotoŋ fo interview to miŋ ye a loŋ ko a ke Star FM, tumoo meŋ na a ye a fo faŋ mayor ɲiŋ biriŋ a be diyaamu kaŋ. A ko niŋ i ye a juubee, moolu le be United Democratic Party miŋ ye a loŋ ko i lafita UDP la ɲaatonkoo, i lafita coup d'État la partiyo kono, anduŋ Ousainou Darboe de, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate la ɲaatonkoo ti, anduŋ ate te kata la wo moo siifaalu la, miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka Darboe coup d'État, bari Darboe le mu ate la ɲaatonkoo ti, Rohey Malick Lowe be diyaamu kaŋ. Her position on UDP flag bearer. I ko ate la karoo la, miŋ ye a loŋ ko be dendiŋ UDP la ɲaatonkayaa kuwo la, i ko a la ɲiŋ kumoo naata le lookuŋ dantaŋ doroŋ. Tumoo meŋ na miŋ ye a loŋ ko faŋ a loota puru ka campaign manager ɲiniŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Pa Manneh, bari a maŋ naa gaɲe. A fanaŋ taata social media, a ye wo safeeri kiliŋo le fo. A ko ate de, 100%, to 100%, ate mu UDP nkoo le ti, anduŋ a be tara la UDP le. A ko bari wo bee ɲaa wo ɲaa, ate te kafu la kampoo ma, kampoo miŋ ye a loŋ ko i be jee puru ka UDP la sartoolu ka i tiɲaa, aniŋ i la ɲaatonkayaa kuwolu be ɲaameŋ, puru ka wo sartoolu tiɲaa, a ko ate te kafu la wo kampoo ma de, a yitandi. My job is to expose anyone intending to play that game. Nte loo daa mu meŋ ti wo le mu, ka wo moo siifaalu waaɲaari, minnu ye a loŋ ko i be UDP, i lafita ka sartoolu tiɲaa, aniŋ ɲaatonkayaa sartoolu be ɲaameŋ, i ko Pa Manneh ye a fo nuŋ komanto. It is completely clear that, a ko a seneyaata ko UDP de, Ousainou Darboe, i be wo le loŋ na 2026 presidential election o, Pa Manneh be a fo kaŋ. A ko moo moo ndiŋ niŋ a tara i maŋ kuŋ wo kooma, i ye de, i ye ite fansuŋ patiyo loo, ŋa beŋ dulaa to miŋ ye a loŋ ko wo lemu karta fayi sansaŋo kono, i ko a ye a fo nuŋ komanto. Rohey Malick Lowe, i ko ate fanaŋ diyaamuta miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee. A ko moolu be a kata kaŋ, walla moolu be patiyo kono, miŋ ye a loŋ ko i be parti UDP le, miŋ lafita ka United Democratic Party, i la ɲaatonkoo, ka a coup d'État tilibula baa kuntewo la, anduŋ wo moo kiliŋolu, wolu le lafita konnanteyaa wulindi la ate aniŋ parti diŋolu teema miŋ ye a loŋ ko wo le UDP nkoolu ti, Rohey Malick Lowe be diyaamu kaŋ. Commentator walla biriŋ a be diyaamu la, a ko commentator walla diyaamulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be UDP. A ko saayiŋ teŋ faŋ, jamaa ka sila puru ka ate too fo, ate Rohey Malick Lowe. Feŋ maŋ a saabu, fo moolu minnu ye a loŋ ko i ka tuumiroolu meŋ miniŋ, ate kaŋo la, ka a yitandi ko de ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a sutiyaata peresidaŋo la le, walla ate be peresidaŋo la, laariŋ peresidaŋo le kaŋ. A ko moo siifaalu, wo le ye a tinna faŋ doolu be UDP, i buka ate faŋo too fo kumoolu to, niŋ i be a fo la a yitandi. A ko kamma la, moolu be UDP patiyo kono, miŋ ye a loŋ ko i be a plan kaŋ walla kaŋ, i be feeroolu dadaa kaŋ, pour ka UDP la ɲaatonkoo Ousainou Darboe ka a kudeetaa. A ko anduŋ wolu le mu moolu ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka ate juubee ɲaa kuruŋo la UDP kono, i ka a tinna faŋ, UDP diŋolu, i ka ate juubee ɲaa doo la, ɲaa miŋ ye a loŋ ko faŋ, a si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a maŋ ɲiiɲaa wo ɲaama. A ko kamma la, ɲiŋ le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be feere jawoolu dadaa kaŋ United Democratic Party faŋo kono. Rohey Malick Lowe be diyaamu kaŋ. Darboe is my leader and flag bearer and no one can force me out of UDP. A ko Darboe wo le mu nte la ɲaatonkoo ti. Darboe wo le be loo la, anduŋ moo te nte bondi noo la UDP. Bari niŋ i ye a juubee, moolu minnu ye a loŋ ko faŋ wolu be ɲiŋ siloo kaŋ, pour ka ɲiŋ siifaa ke jee, wolu ye nte tara UDP le, Rohey Malick Lowe be a fo kaŋ. Lowe further stated that she is not NPP. A ko ate maŋ tara NPP de, a ko a be jee seneyandi la. A ko bari fanaŋ, pour ate tonku tonku la, pour ka peresidaŋo je a niŋ a ye kacaa, kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le mu a la suula kuwo ti a niŋ a la dookuwo la karoo la, a ko ate tonku tonku la wo de a yitandi. I am not in the same party with the president. Nte niŋ peresidaŋo maŋ tara parti kiliŋ, bari wo te a tinna la, nte niŋ peresidaŋo te ɲoo je la, pour ka n na suuloolu kacaa, niŋ n suulata maakoyiroo la a bulu, wo te wo baayi noo la de a yitandi. Those describing meeting the president as disloyalty. Mennu ka a je ko, pour nte niŋ peresidaŋo ye tara ɲoo je kaŋ, wo mu foroyaabaliyaa ti n na patiyo ye. Wolu le faŋo mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i lafita ka wolu naafe, fataŋ fansoolu naafe, anduŋ wolu le ka yoole ka taa State House, a ye a yitandi. After the presidential election, some members of the executive have been in hibernation. A ko biriŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko presidential election o banta, biriŋ a taata fo a banta wo koolaa, moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, i kamunta i jenketa kari la de, i jenketa moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye i faŋ jamfandi UDP la kuwolu bee la, miŋ mu UDP la activities wolu ti, biriŋ karta fayoo banta nuŋ komandoo, ntelu bee wo je jaŋ a yitandi. How can such person preach me about loyalty? Wo moo siifaalu be nte kawandi noo la ɲaadii le, foroyaa la patiyo la karoo la? Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, itelu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i lafita fataŋ fansoo naafe la UDP kono a yitandi. She added that she excused herself from attending lot of UDP activities. A ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ, a ye a faŋ jamfandi UDP la kuu jamaa la, feŋ maŋ a saabu fo ɲiŋ kuu siifaa walla ɲiŋ jika siifaa, miŋ ye a loŋ ko wo le be UDP kono, anduŋ faŋ, a ko ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko parti diŋolu faŋolu, wolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko doolu be i kono, minnu ye a loŋ ko i be kudeetaa, i be a ke kaŋ pour ka Darboe kudeetaa patiyo ɲiŋ kono, hani saayiŋ Rohey be diyaamu kaŋ. I will meet President Barrow for my need, yet I am UDP and no one can force me out of UDP. Nte niŋ peresidaŋo be ɲoo je la, niŋ n suulata peresidaŋo la, n niŋ a be ɲoo je la, wo te baayi la, bari nte mu UDP nkoo le ti, anduŋ moo te nte bondi noo la UDP kono, hani saayiŋ Rohey Malick be diyaamu kaŋ. Darboe is my leader and flag bearer. Darboe le mu nte la ɲaatonkoo ti, anduŋ Darboe wo le be loo la, ntelu too la UDP, anduŋ n be a fo la i ye ko faŋ, ntelu ye a kalamuta le de, i be feeroo meŋ landi kaŋ UDP kono, ŋa a kalamuta le, anduŋ ntelu te soŋ na, nte te sii la ŋa wo juubee, wo ye ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, hani saayiŋ Rohey Malick Lowe be diyaamu kaŋ. The opposition UDP has numerous people all aspiring to succeed Darboe. UDP de, i ye a yitandi, kibaari taalaa ye a yitandi ko de, moo jamaa be patiyo kono, miŋ ye a loŋ ko wolu bee ɲaa be siiraŋo ɲiŋ kaŋ pour niŋ Darboe wulita, i be tara la jee ɲaameŋ, walla i be sayi la a nooto ɲaameŋ. Bari fanaŋ, i la political ambition miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la miiroo ti i ye meŋ soto politikoo la karoo la, wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋunuŋunoolu kono, a be siyaariŋ baake, jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i hakiloo be Darboe la siiraŋo kaŋ, niŋ ate bota jee a yitandi. Whilst Mayor failed to name the current planning, i ko Rohey Malick Lowe de, ate maŋ moo too fo de, biriŋ a be a la kumoo fo la. Bari moo jamaa ye a je ko, KMC la mayor meŋ mu Talib Ahmed Bensouda ti, jamaa bi jee moolu ka i buloo cuudi a la, ko ate le be sayi la Darboe nooto, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu jalayiraa ti mennu ka wo fo. Bari ko Rohey Malick Lowe, ate maŋ moo too fo de, biriŋ a be a la kumoo fo la. Bari jalayilaalu fanaŋ ko de, miŋ ye a loŋ ko i ka criticism ke, wolu ko de, jamaa bi jee, i ka i buloo coodi meŋ na, wo le mu Talib Ahmed Bensouda, i ko wo le be UDP la ɲaatonkoo, wo le be sayi la a nooto, i ko tumoo meŋ na faŋ a maŋ mee, a taata banku bee muruŋ muruŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu nationwide tour ti. Bari ko Rohey Malick Lowe a maŋ kontaani de. A ko moolu be UDP, miŋ ye a loŋ ko i lafita Darboe kudeetaa la, tilibula baa kuntewo la. Bari ate de, ate ka Darboe je ko ate le mu a la ɲaatonkoo ti, anduŋ i be ate le londi la. A ko i ka a ke le doroŋ pour ka moolu fandi ate la UDP kono. Bari ate niŋ President Barrow be ɲoo je la le, bari niŋ a suulata maakoyiroo la, a bi taa la ɲoo je. Bari UDP a be wo le to, anduŋ moo te a bondi noo la wo to. Coup d'État de, ate maŋ beteyaa. Coup d'État in any form is bad. Coup d'État is illegal. Moo coup d'État, a maŋ koyi. Luwaa balanta a la. Bari fanaŋ, ka munta UDP la ɲaatonkaa ko Darboe ye a fo ɲaameŋ, itelu maŋ moo tomboŋ foloo, aduŋ a be seneyaa la Congress. Exactly. Let's see what future holds for the United Democratic Party. Any step to overthrow Darboe before the Congress, I think wo le kumandi coup d'état la. Any move, moo wo moo simpaata pour ka party ɲaatonkoo coup d'état, a tara Congress maŋ sii, wo is illegal. Interesting moment. Tambita ko tenteŋ kibaaroo la, Trade Minister said that Jah Oil 50 million loan na misconstrued. Meŋ ye a safee wo le Omar Barry, Standard Newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la a kuwo ye moo jamaa le suula baake, moo jamaa le ye mansakundaa jalayi, i ye i muta kuu la meŋ be dondiŋ million 50 dollar kodoo la, meŋ ye a loŋ ko i ko i ye a dii Jah Oil le la. Tumoo meŋ na minister meŋ ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la kaloo la, Baboucarr Ismaila Joof, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta kibaari taalaalu ye, meŋ be dendiŋ wo juloo ɲiŋ na, i ye a dii Jah Oil la ɲaameŋ. Tumoo meŋ na a ko moo jamaa le be jee maŋ a fahaamu. I ko i be a tara la seruŋ saŋo, dipitewolu ye dalasi, dollar kodoo, million 50 i ye wo le dii. Tumoo meŋ na kodoo bota Badi Yala bulu. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i ye a dii meŋ kamma wo le pour ka safaarilaalu maakoyi mennu be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, pour ka domoroo naa fee naa, aniŋ suula kuu koteŋolu, meŋ ye a loŋ ko moolu ka suula a la, i ye a yitandi. National Assembly meŋ mu dipitewolu ti, ɲiŋ lookuŋo bota meŋ kono, Finance Minister meŋ mu Seedy Keita ti, i ye a ɲininkaa kodoo ɲiŋ, i ye a ke ɲaadii le. Tumoo meŋ na a ko i ko de, Jah Oil wo le ye munafa wo kodoo ɲiŋ na. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a ko bari meŋ ye a ke, wo le minister ti meŋ ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la kaloo la. Tumoo meŋ ye a loŋ ko a ye wo fo, i be a tara la kuwo ɲiŋ, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa le suula. Jah Oil dammaa be munafa noo la jee ɲaameŋ, i ye a yitandi. Jah Oil la CEO meŋ mu Hamidou Jah ti, ɲiŋ weekendoo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, i ko a ye a saataata ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ko juloo ɲiŋ, a diita a la ɲaameŋ. Tumoo meŋ na a ko sila ɲaameŋ bee be jee, itelu dammaa le sonta meŋ ye a loŋ ko pour ka wo juloo ɲiŋ taa a yitandi. Tumoo meŋ na a be a fo kaŋ press conference to meŋ ye a loŋ ko a ye wo le kili kunuŋ, Minister Joof, i ko a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to ko kodoo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kodoo, i ye a naa fee naŋ meŋ kamma wo le pour ka a je ko ka feŋolu daa talaa bankoo ɲiŋ kaŋ, ka domori feŋolu dundi naŋ a yitandi. A ko a lafita ko pour ka wo seneyandi. Juloo ɲiŋ mu meŋ ti wo le i ye a kacaa le, i niŋ Gambia mansakundaa, pour ka faasaaroo ke safaarilaalu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, ka kodoo duu i bulu pour i ye i la safaaroo ke a yitandi. Anduŋ a ko wo ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye commodities jiibee, wo le moolu ka i munafaŋ feŋolu meŋ ye a loŋ ko i be wolu le to. Luwaa kono, petrol fanaŋ daa be jee le meŋ mu esansoo niŋ gasoiloo ti a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, wo 50 million ɲiŋ, i maŋ a fo ka a fo ko domori feŋolu dammaa de, pour i ye wo naa fee naŋ wolu daa ye talaa a yitandi. It was generally about that. A be dendiŋ meŋ na wo lem safaaroo la karoo la, pour ka i maakoyi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ kodoo maŋ ke sooroo ti, anduŋ wo ɲaama fanaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke fanaŋ ka a fo ko a taa. Ɲiŋ mu juloolu ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la fanaŋ de a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, i be a tara la juloo ɲiŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ a kunna to la. Tumoo meŋ na wo bee jiibeeta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, Jah Oil dammaa wo le wakiilita ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to a yitandi. In the particular case, kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ karoo ɲiŋ na, i be a tara la ko de, juloo meŋ ye a loŋ ko wo le diita. Tumoo meŋ na ŋa moolu kili, mennu ye a loŋ ko wolu le si hamoo soto pour ka juloo ɲiŋ taa, ŋa saatandiroo ke kuwolu bee la meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ juloo ɲiŋ kunna to la. According to Minister Joof, Minister Joof be a fo kaŋ waatoo meŋ na, the importers were invited again. I be a tara la i ye i kili ka a saata kuwolu ɲanta ke la ɲaameŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. 50 million meŋ ye a loŋ ko wo le million 50 de. Kuwo bee keta ɲaameŋ, a niŋ a taamata ɲaameŋ ate ɲiŋ dulaa. One of the conditions is that, kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be a kuwo ɲiŋ to, wo le ka a fo ko ate ɲiŋ baadiŋyaa ɲiŋ, a juloo meŋ ye a loŋ ko wo le diita, i ye a fo ko de, maa wo maa meŋ ye a loŋ ko wo le be i munafaŋ na, i be feŋolu bondi la bankoo le kaŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ, wo bankoo ɲiŋ daa be ɲiŋ baadiŋyaa kafoo ɲiŋ to le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, tumoo meŋ na i ye wo bee jiibee, i ye a je ko moo jamaa le be Gambia, wolu ka maanoo bondi Brazil niŋ India le. Anduŋ wolu daa maŋ tara ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Kodoo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le landi la taabuloo kaŋ, janniŋ i ka ɲiŋ juloo taa, wo bi taa kaaɲaŋ na million 40 aniŋ seyi dalasi kodoo. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ i ɲanta ka feŋolu soto le, mennu ye a loŋ ko wolu le be, i be wolu le taa la pour ka i guarantee. A ko wo ɲaama, mennu ye a loŋ ko wolu le importers, mennu ka feŋolu siyindi bankoo ɲiŋ kaŋ, moo te jee meŋ ye ɲiŋ sartoolu ɲiŋ maafaa, pour ka hani a tara nuŋ ko a be meŋ bulu, wolu maŋ paree ka a ke. Jah Oil dammaa, wolu le pareeta pour ka wo kuwolu bee timmandi, i ye a ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko niŋ i ye Jah Oil jiibee, Gambia diŋolu taa mu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ niŋ i ye wo sartoolu bee timmandi, m be muŋ ne ye a tinna ite kodoo ɲiŋ i te a dii la i la? A ye ɲininkaaroo ɲiŋ ke, bari i ka meŋ yitandi, wo le ko baa minister meŋ ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la, i ko a ye a yitandi ko de, juloo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le million 50 ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ye wolu dii Jah Oil la. A ko moo jamaa le bi jee maŋ a fahaamu de, kuwo ɲiŋ keta ɲaameŋ. A ko Jah Oil, wo le sartoolu ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi, wolu le ye a bee maafaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Niŋ wo keta, a ka munta i te balaŋ noo la de. Bayiri faŋ a ka munta moo te bo la naŋ banta, meŋ ye a loŋ ko a ka munta i be a dii la wo la. Niŋ a tara nuŋ ko i ko i ɲanta a dii la banku diŋolu la, ate ye wo fo. Ate ye wo fo niŋ a ye a tara ko i ɲanta a dii la bankudiŋolu la, minista be diyaamu kaŋ. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroo la, Colonel Umaru Bojang, meŋ ye a loŋ ko a be Gambia Armed Forces, i ko ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a la dookuu kutoo taa le walla place kutoo i ye meŋ dii a la, ka a ke Deputy National Security Adviser ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ President Adama Barrow ye a tomboŋ nuŋ January karoo kono 2024 i ye a yitandi. I ko Colonel Bojang, a la tombondiroo naata waati koleŋ na tumoo meŋ na ko i ye a fo faŋ, i ko a sinfaa jamaa bi jee pour kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ a la dookuwo la meŋ ye a loŋ ko a fanuta baake, pour ka kafuroo ke moolu ma ɲoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu eight security institutionolu bundaa walla tankoo bundaa sayi, meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ ka i bee ke kiliŋ ti, aniŋ ka tambi dookuwolu ɲaato, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu security sector reform ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ bankoo kaŋ jaŋ i ye a yitandi. He is reported to be settling down. I ko saayiŋ teŋ de, a ka munta a la dookuwo daamuta le fo ka pare, anduŋ faŋ saayiŋ teŋ, a be kuwolu bee ke kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko wo le be a la dookuwo kono i ye a yitandi. Until his recent appointment, janniŋ i be a tomboŋ na ka a ke Deputy National Security Adviser ti, Colonel Bojang keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ko a ye place jamaa mara Gambia Armed Forces, tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, a be a kono, a ye place meŋ mara, a keta Director of Training ti, aniŋ Doctrine meŋ ye a loŋ ko a be Defense Headquarters, a ye wo place mara waati jamaa walla siiɲaa jamaa, anduŋ fanaŋ ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye place doo mara, i ka a moyi ko Director of Operation, Defense Headquarters, a ye wo place fanaŋ mara le siiɲaa jamaa, i ye a yitandi kibaaroo. A keta Commander of Gambia Armed Forces Quick Reaction Force, ate keta wolu la ɲaatonkoo ti. Operation Rescue Sanity, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye wolu fanaŋ ɲaatonkayaa. Operation Dalal Hel, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye wo fanaŋ ɲaatonkayaa 2022 saŋo kono a ye a yitandi. Colonel Bojang keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ka a la londoo lukata baake, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ soojariyaa la. Bari niŋ i ye a juubee a ye soojariyaa training a ke bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. A be a kono, a taata Nigeria, Ghana, Turkey, USA, meŋ mu America bankoo ti, United Kingdom, aniŋ fanaŋ dulaa koteŋ taariŋ taariŋ, ka taa ka a la military career meŋ ye a loŋ ko wo le a la soojariyaa ti, ka a fanundi aniŋ ka londoo lafaa, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ soojariyaa la makaamoo la a ye a yitandi. I ko saayiŋ teŋ, Colonel Bojang makaamoo meŋ be a buloo kono, wo le master's degree a ye wo le soto Leadership and Defense Studies, anduŋ a ye wo soto daameŋ, wo le Nigerian Defense Academy Postgraduate School, meŋ ye a loŋ ko a be Nigeria bankoo le kaŋ, i ko a la londoo lukata baake soojariyaa la karoo la, meŋ mu Colonel Bojang ti, saayiŋ i ye a tomboŋ ka a ke Deputy National Security Adviser ti, a la dookuwo daamuta le, tumoo meŋ na president ye a tomboŋ biriŋ January karoo kono, i ye a yitandi kibaaroolu to. Congratulations, Colonel Bojang. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroolu la, ŋa diyaamu Lower Saloum la député wo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Honorable Sainey Jawara, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. A loota a la loodulaa ɲiŋ to le, a ko hani de, minista ka kumoo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ miliyoŋ 50 kuwo ɲiŋ na a diita ɲaameŋ. A ko ate ye seede jaaroolu soto le, a ka meŋ fo aniŋ kuwolu be ɲaameŋ, a maŋ ke kiliŋ ti de. Niŋ ŋa a soto doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono. Honorable Jawara, i be live King FM Radio 94.7. Abaraka, i muruta programme to ɲaameŋ koteŋ. Salamu aleykum. Abaraka wa, Jara. Good. Ka munta minista meŋ ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la, diyaamuta kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ baadiŋyaa la loan na, daa meŋ ye a loŋ ko a ko dollar kodoo miliyoŋ 50 meŋ ye a loŋ ko a ka fo. Moo jamaa be jee maŋ a fahaamu de. Tumoo meŋ na a ye a seneyandi, ate la karoo la kodoo ɲiŋ i ye a dii ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ muŋ ne faŋo ye a saabu i ye a dii jaawoo la. Ndaa a ye loodulaalu yitandi, ka a fo tumoo meŋ na i ye saratoolu bee karaŋ, wolu dammaa le pareeta puru ka ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko ka wo simpaaɲaa taa wo karoo ɲiŋ na. Bari ite balanta le. I ko de, hani ite moolu la ne, walla i bundaalu soto meŋ ye a loŋ ko wolu ye hamoo soto le puru a ɲanta ka dii la, bari a maŋ dii la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ye muŋ ne je, walla muŋ ne be i bulu, meŋ ye a loŋ ko ite fee wo ye minista la kumoo ɲiŋ boyindi? Jara, abaraka, n muruta ɲiŋ programme meŋ to. Baawo ntolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko n be banku dookuwolu la. A diyaata minista, a maŋ diyaa minista, ntolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko saama siniŋ Ala be n konti boo la le n na baara, n na kibaaroo la. Yoo, Jara, n be meŋ fo la ko, n b'a fo minista ye ko, puru a ye a la wo statement a ye a withdraw. A ye a murundi. Baawo a ye a murundi, haa. Kaatu n keta witness meŋ ye a loŋ ko minista ye a kumandi parliament faŋo to, puru a ye naa, bari a taamata a la deputy permanent secretary, a ye wo le kii naŋ. Ok. N be a fo la wo minista ye ko, a la taamoo ɲiŋ, a te continue taamoo ɲiŋ na. Ate maŋ kuu loŋ ɲiŋ kuwolu kono. Ok. Seede jaaroo le be n bulu meŋ ye a loŋ ko, moolu le lafita puru ka maabeŋ ɲiŋ dulaa. In fact, the worst thing is, Ibrahima, niŋ company meŋ lafita a la, i ye safeeroo ke, they never respond to those people. Komi niŋ i ye email ke, walla i ye letter safee ka a fo ko, n lafita ɲiŋ baadiŋyaa la, i buka i respond i la emailolu to, i la letterolu to. So, a ka munta compagnie meŋ ye a loŋ ko wolu le ye a hame puru ka juloo ɲiŋ soto, niŋ i ye safee, i be ministry tuumi kaŋ ne ko i buka wolu jaabi, tumoo meŋ na ɲiniroo be keeriŋ. I buka i jaabi fereŋ, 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 because niŋ i ye a jiibee, On the 7th of March 2023, there is a joint venture agreement. Okay. Mennu ye a loŋ ko Gambianolu le, mennu ye a loŋ ko wolu le marariŋ Gambia la business o la. Wolu le jointa pour ka taa ɲiŋ baadiyaaloo kamma naŋ. Okay. A be wo le kono, wo le GEC ka a fo National Food Security Processing and Marketing Corporation. A be wo le kono, kiliŋ. Fulanjaŋo wo le International Commodity Assurance, wo le ICA, wo le mu fulanjaŋo ti. Their address in Bijilo. Sabanjaŋo, wo le Pass Trading Company Limited. Wo be Brufut Garden ne. Naaninjaŋo wo le Car Enterprise. Ɲiŋ be moolu bee, meŋ ye a loŋ ko i be lafi ɲiŋ na le. Aniŋ moo koteŋ meŋ ye a loŋ ko bii ŋa wolu loŋ ne. So, but i ye sartoolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi juloo ɲiŋ kunnatoo la. Waya, wo compagnie ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i be wolu le fuukandiŋ. Fo i ye wo sartoolu ɲiŋ itelu fee i ye wolu maafaa le ba, i ye wolu timmandi le, can they put 48 million dollars on the table pour ka juloo ɲiŋ soto? No, it's 48 million. I ye a loŋ komiŋ, Jara. I lafita moolu ɲaakuu la, ɲaakuu la. Nte, Gambia, dulaa to meŋ ye a loŋ ko, ntolu bee, we are all aware of things that is happening. Jumaa ɲoolu lafita moolu ɲaakuu la, minister niŋ a la moolu le lafita ɲaakuu la? Minister niŋ a la moolu. Okay. N ko kuma, n ko hani push hani bii. Because ɲiŋ ŋa kuu loŋ jee baake le. Okay. Yaa, Jara. Ɲiŋ biriŋ minister be le kaŋ parliament. A ko, this loan is meant to eradicate and safeguard the Gambian people, the small business people. Okay, safarlaandiŋolu. Safarlaandiŋolu. Wo lem ko ɲiŋ food commodity. In fact, you know, pour ŋa banki la ni foloo, because ŋa journalist jamaa ye Jah Oil interview. We have no problem with Jah Oil. Okay. Bari i ye a dii ɲaamiŋ, wo le maŋ correct. Okay. Baawo a naata moo bee ɲintaa soto le kiliŋ. Fulanjaŋo wo lem ko, and the food commodities, moo i ye a dii meŋ wo lem ko, if I read, i ko, importing of petroleum products and food and other essential commodities from Africa countries. Anduŋ ŋa a moyi Jah Oil la kumakaŋo ko, ate ye 50 hectares soto le, Sierra North, a bi taa a wo le to. Anduŋ ɲiŋ maŋ naa wo la. Ɲiŋ naata muŋ ne ko komiŋ saayiŋ teŋ meŋ be keeriŋ pour ka moolu bondi wo kono. Okay. Sa jiibee maanoo mu 2,200. Sukuroo 3,150 dollars. Ɲiŋ naata wo le la pour ka wo salvage. A maŋ naa pour ka taa dookuwo la, bara dookuwo la. So i ye a fo le ko minister ɲanta a la kumoo murundi la, a maŋ kuu loŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, wo si moo jaaxal. He is the one heading that ministry. Ate le be wo minister ɲiŋ ɲaato, ministry bundaa ɲiŋ ɲaato. A ye kumoo ɲiŋ murundi. Jara, a ye kumoo ɲiŋ murundi, because nte ŋa evidence to meŋ ye a loŋ ko letter meŋ diita ministry, aniŋ ministry email respond. So, melu ye a ko de. Ndiyaŋ, ndiyaŋ, ndiyaŋ. Melu ye a loŋ ko i be intending pour ka ɲiŋ loan ɲiŋ, pour ka a taa Gambianolu. I ye letteroo safee, aniŋ letteroo, a be wo le kono meŋ ye a loŋ ko, this company, International Commodity Assurance, i ye permanent secretary safee on the 13th February 2023. You understand? Bari i maŋ respond. I ye doo faŋ safee on the 9th of March 2023, i maŋ respond. So, woto i ye a kara fo le ko moo ti meŋ maŋ lafi a la. I ye a fo ko i la diyaamoo kono ɲiŋ loan walla ɲiŋ juloo ɲiŋ a mu pour small scale business laalu meŋ ye a loŋ ko safaarilandiŋolu lemu. Ŋa a je ko Jah Oil maŋ ke safaarilandiŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto niŋ i ye a taa a diita a la fo a ye sartoolu tiɲaa. A tiɲaata, because muŋ ne keta, i ye a laandi meŋ kaŋ, wo le mu pour que moolu maakoyi. Aniŋ fulanjaŋo, Jah Oil, ate ka fanaa, a ka business meŋ ke fanaa, wo le m be a loŋ meŋ na, oil. Bari ŋa a loŋ ko a maŋ lansinoo soto pour ka maanoo niŋ tuloo naati jaŋ. Ŋa a loŋ ko a ye lansinoo soto pour gasoil niŋ essence. M maŋ bala wo la. Bari ɲiŋ feŋkoolu, food commodities, a maŋ lansinoo soto, muŋ ne be a dii la wo to. So, but minister ka meŋ yitandi, wo leŋ petroleum, niŋ i ye tuloo jiibee, a be feŋolu kono miŋ ye a loŋ ko a be commodities olu le kono. Feŋolu miŋ ye a loŋ ko moolu ka suula wolu la baake le, anduŋ ka munta, i si feŋolu daa talandi noo bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Bayiri motoolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le borondi, ka i muna ka essence walla walantuma gasoil o. Yeah. Haa, bari saayiŋ teŋ, ɲiŋ na agreement meŋ fo ko petroleum is there. I mean, food and essential food commodities. Yali, ɲiŋ fuloolu bee fo saayiŋ. Petroleum be jee le, we have no problem. I si londoo sii, i ye a dii a la, i ka a fo petrol naati naŋ. Melu ye a loŋ ko i ka safaaroo ke pour domori feŋolu la. I ye wo fanaŋ, i ye wo doo sii, i ye a dii i la. Bari i ye a sii, Atelu la level, National Assembly, bari ɲiŋ mu bankoo la kodoo le ti, anduŋ i ye meŋ fo ali ye wo le mu ali dusu safari la diŋolu, ali maakoyi, puru fiiri feŋolu walla domori feŋolu daa se fenti meŋ kaŋ ka a se talaa bankoo kaŋ. Niŋ a daa maŋ naa ke a ɲaama, muŋ ne na melu responsibility la, ali me summon to the National Assembly? No, i ye i summon ne, wo ye a tara itolu bee faŋo taamata, itolu ministry tolu bee faŋo taamata faŋ. I ye i summon ne, i la deputy tolu naata. Permanent secretary faŋo, permanent secretary faŋo maŋ naa, deputy permanent secretary wolu le faŋo naata. Anduŋ komi ŋa a loŋ ɲaameŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, information buka dii wo ɲaa. A ka daŋ moo dantaŋ ne doroŋ. So, biriŋ wolu naata, i ye muŋ ne fo ali ye, walla ali ye i ɲininkaa muŋ ne la, i ye ali jaabi muŋ ne? M maŋ convince. Moolu maŋ convince. Yeah. Anduŋ, m maŋ pare bala de. We have to call them back again in parliament. Because ɲiŋ kodoo te noo wo ɲaa. 3.4 billion dollars wo nte kodoo dindi. Anduŋ nte wo sikaloo ŋa wo dii moo kiliŋo la. Anduŋ si a jiibee baŋ, maanoo nte wo ye daa jara. Anduŋ nte ka ɲiŋ wuli a fo i ye. Janniŋ, just months to come, ite maanoo ko, maanoo, i si a saŋ noo meŋ siyaata 2200, sukaroo the same thing. Nte ka ɲiŋ wuli a fo i ye. In fact, that's, wo le be n na fele la next question to, because ali ye wo dii ɲaa wo ɲaa, fiiri feŋolu daa maŋ talaa, i be lafi kaŋ ne, anduŋ ntelu maŋ any meaningful change je, niŋ i naata wo karoo la. As a parliament, meŋ ye a loŋ ko atelu le be moolu tuyaa la bankoo la bantabaa to, ali be muŋ simbaa taa la banku diŋolu la karoo la? No, saayiŋ teŋ, komi jere, i ye a fo ɲaameŋ, komi as a parliament. No, saayiŋ ɲiŋ maŋ ke parliament, ɲiŋ mu national interest le ti saayiŋ teŋ. Moo meŋ genuine Gambian, ite ɲanta komi i ye minister lamoyi, aniŋ i ye parliament faŋo lamoyi, walla i ye Honorable Tiren Jawara lamoyi. I ye a loŋ ko ɲinnu ye ɲiŋ taa ɲaama a maŋ correct, because i ye naati naŋ puru maanoo tuloo talaa. Parce que a jiibee, maanoo tuloo jiibee kabiriŋ ɲaa, and woto then the purpose of this loan is defeated. The purpose of the loan is defeated because a naati meŋ kamma, a maŋ ke a ɲaama. Okay, failure to adhere, niŋ a tara i maŋ ali danku, ali ye kumandi ɲaa wo ɲaa, i naata bari i maŋ, i answer be wo dulaa kiliŋo. Ali be muŋ simbaa taa la, because moo Gambia bee le taa mu kodoo. Parliament, luwaa le be jee, there is a procedures in parliament. Niŋ i maŋ a ke a ɲaama, then they can charge him contempt. So, but I can't preempt that one because my committee mara. It already, I cannot be somebody that, decision, nte be wo fo la anything. Bari nak, ŋa a loŋ ne ko parliament be looriŋ ne puru ka ɲiŋ kuwo investigate kende ke faŋo. Seni Jawara, m be diyaamu kaŋ wo le ye, meŋ mu Lower Salum la député ti, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. A maŋ convince walla a maŋ laa hani saayiŋ Minister Babacar Ismaila Joof, a ka meŋ fo meŋ be dendiŋ baadiŋyaa la ɲiŋ loan ɲiŋ, i ye a dii ɲaameŋ teŋ, a maŋ laa hani saayiŋ, a ko a maŋ convince walla a maŋ soŋ i la kumoo la meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. Faŋ a be a fo kaŋ a ye la ko a ye kumoo ɲiŋ, a ye wo murundi. Ka munta kibaaroolu to, Ousainou Bojang, a la kiitiyo miŋ ye a loŋ ko a be wo le kono, tumoo meŋ na i ye a tuumi ko parliamentary fulaa ye wolu le faa bankoo ɲiŋ kaŋ. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la lawyer ɲiŋ ye kiiti yele kiiti kono. Tumoo meŋ na i ye a fo nuŋ ko i ye a buutee le anduŋ wo ɲaama i ye a siirandi. A ka kumakaŋ dii miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a la duɲoo kaŋ ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Kiititeelaa a be meŋ ɲaakono meŋ mu Justice Ebrima Jaiteh. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumoo juloo kuntu de, tumoo miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, kabiriŋ a be kumoo juloo kuntu kaŋ, ko tuumimoo ɲiŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i maŋ a drop walla sako ka a lipa, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ka tambi ɲiŋ saatandiroolu la, miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ ɲaama, ɲoo saboo denta kayiti fuloolu mennu la landiri kuwo la, kiitii buŋo ɲaatiliŋo la, siloo dii puru i ye laa kiitiyo ɲaatiliŋo la, a fintita Standard Newspaper bala. Ka munta waatoo banta la fereŋ, kankulaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu, n si wolu dii ali la saayiŋ tenteŋ. Jayte Kunda Enterprise, wolu le be jamaa bee kili kaŋ saayiŋ teŋ puru ali ye futa i ma. Tumoo miŋ ye a loŋ ko sunkaroo daa mutata le, bayoo miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, a daa sooneyaata baake, wolu le be i bulu i be mennu waafi kaŋ daalu la miŋ ye a loŋ ko i sooneyaata baake. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ hijab bayoolu be i bulu le, miŋ ye a loŋ ko i be i waafi kaŋ. I ye baby lace soto jee miŋ ye a loŋ ko i be a waafi kaŋ a ɲiimaa baa fanaŋ. Jesna be i bulu jee miŋ ye a loŋ ko i be a waafi kaŋ aniŋ golden jesna. I be wolu bee waafi kaŋ daalu la miŋ ye a loŋ ko i sooneyaata baa baake ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I be lafiriŋ Amanna bayoolu la, a be i bulu a kendemaa baalu, i be a waafi kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ dress bayoolu be i bulu miŋ ye a loŋ ko i be i waafi kaŋ ne. Jayte Kunda Enterprise fele le shop number 15 meŋ be Latrikunda marsewo to, marsee ɲaatiliŋ ɲaa la i ye bitika baa soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Serekunda Africell ɲaatiliŋo la, i la bitikoolu be ɲiŋ dulaalu bee to le. Ali futa i ma, i ye bayoo soto, meŋ daa sooneyaata baake, a ke kuuta. Lamin Jayte kumandi a la number 2653823, 2653823, 7668371, 7668371, wo number kiliŋ Jayte Kunda Enterprise ye i munafaŋ feŋ kendiroo la, meŋ daa sooneyaata baake anduŋ a beteyaata fanaŋ. Hani bii, Yuna Enterprise wolu le niŋ promotion baa naata saayiŋ tenteŋ miŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne saayiŋ tenteŋ. Yuna, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko sunkaroo ye a ɲaatiliŋ naŋ, talaari baa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke puru ka sunkaroo jiiyaa a la. Niŋ a tara nuŋ ko ite maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i be lafiriŋ ka kodoo le kii bankoo ɲiŋ kaŋ. Saayiŋ teŋ dinkiraa wo dinkiraa to, bankoo kono jaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta, i be kodoo miŋ ye a loŋ ko i be wo le joo la, 0.5%, a te tambi la wo la niŋ a siyaata. Anduŋ wo ɲaama faŋ kodoo si a kii noo bankoo dulaa bee to le.